Masz diagnozę CIDP, bierzesz sterydy albo immunoglobuliny i nic, zero poprawy, a może nawet jest gorzej? Posłuchaj, bo to może uratować Twoją sprawność. Wielu lekarzy myśli, że CIDP to zdarta izolacja na kablu, czyli demielinizacja. Wtedy sterydy działają, bo kleją izolację, ale u około od 10 do 20% z nas problem nie leży w izolacji. Problem jest tutaj, we wtyczce, na łączeniu. Twój kabel jest cały, ale wtyczka nie styka. Sterydy tego nie naprawią. Jeśli leczenie standardowe nie działa, musisz zapytać lekarza o przeciwciała w kierunku nodopatii, na przykład neurofascyny NF155. To zmienia wszystko. Zamiast sterydów potrzebujesz leków celowanych jak rituximab. Nie daj sobie wmówić, że tak już musi być, że nie da się nic zrobić. Szukaj przyczyny.